Lumgata ko buksong haino hai khamani kathana khamani kahani Tamil Nadu area o khoroksa bukhuk nilang sokha riang khoroksa ambasa area ni nilang mo chokha bo suicide ni thikani thanaka a jaga to onek hasal hoi hapai taka chini bank chini Chennai ni team ro onek hasal ngari tongkha but information na ni bagai yang akai ga wan subi nai kha wan subi thang ko information mari kha chini bukhuk khoroksa thei thang ka chang teu sa koina mo chong dang bu song Hadar hasteo tongnai rok norok please omo high step nana ni rokta wan subai di suicide final rokta wan subai di ta busuk jingjalang nai wan sugi nai di bini family je parao tongnai rok busuk si kostong pai nai busuk khayok pai nai je bini sajo khoroksa langma choi thangka tabuk bini umur 20 bosor siku 20 years only rachana riang ambasa area ni botimi langma choi thangka Puna pini dead body na rohana bagai chini team rok chai tawai tango kai khaklayo borni parani YTF team rok support khai na hanai and borni parani bor rok support khai na bini dead body na parat na bagai asno khulum ka kam tong badi